Spot, Spot, Spotig bihan, a zo ur mignon gentil ha koant. Spot eo mignon gwellañ, deuit da c'hoari gantañ gant Spot, Spot, Spot. Spot? Brav eo an amzer. Deomp 'ta d'ober un tamm bale er c'hoad. Oh ya, tadig. Diouzhtu, diouzhtu. Daoust ha leoned pe tiged zo er c'hoad, tadig? N'eus ket. Hag olifanted zo pe arzhed marteze? N'eus ket evel-just. N'eus na leoned, na tigred, nag olifanted, nag arzhed kennebeut all. Sioul-tre eo ar c'hoad. Ar c'hwezh vat a zo. Ne gav ket dit, Spot? Demat, Spot. Demat dit, Gwiñver. Daoust ha leoned pe tiged zo dre amañ? Oh ya, berniadoù anezho. Berniadoù ha berniadoù bras anezho. Eh, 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 Konig! Daoust hag olifanted pe arzhed zo er c'hoad-mañ? Oh ya, leun, leun, hag ez eus, hag ez eus. Leun evel-just. Ha leoned, ha tigred, oi, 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 oi. Goulennoù droch a zeu gant hemañ avat. Demat, Spot. Ha gwelet hoc'h eus leoned pe tigred pe olifanted pe arzhed dre amañ? Oh ya, bemdez e welomp anezho. Diwall a rin. Ha plijus eo ar valeadenn, Spot? Ya, ya, tadig. Met dam da gêr bremañ. Souezhet eo Sam o welet ez eus kement a vall gant Spot da zistreiñ d'ar gêr ken abred all. Hogen, poent merenn eo koulz lavaret. En ur zistreiñ e talc'h Spot da sellet en-dro dezhañ ha chom a ra tost-tre d'e dad. Hogen ne wel na leon, na tigr, nag olifant, nag arzh ebet. Moarvat emaint e tu bennak all er c'hoad. Kenavo!